Hella, 40 sigur í Dalhúsum sem að, já, ég meina þið komist bara yfir þannig 60 undir lokin það var raun og nú mesta fólestekkan í leiknum sem já. Kom á síðustu mínútur Við hérna, þú veist, við sem þetta er náttúrulega bara hörku barata sem þetta var og hérna vorum eiginlega eftir bara, já, átta leikinn en einhvern veginn fannst manni alltaf eitthvað inni, vorum ekki að skjóta vel og hérna svo kemur bara Elisabeth þetta með nokkra risastóra í lokin og Tinna þannig að það var þetta bara frábært Tinna og Elisabeth náttúrulega bara vinna þennan leik fyrir ykkur hérna eftir lokin Það er leitt að geta trist á svona flottan leikmann Jú, ég meina við erum búin að segja þetta er þetta sé með stórun og breiðan hóp og ég meina drungar stelpur sem er að bæta sér bara þú veist helling og hérna og frábært bara fyrir okkur að þær stíu upp á svona stundu sko Já, heldur mestur að titillinn hann hefði nú að öllu líkitum farið í Grafavoginn ef að þær höfðu unnið þennan leik eru þið með augun á eru þið konum með hausinn í úrslitakeppnina eða eru þið þá að reyna að sækja ykkur í deildarmeistara titilinn? Já, sjálfsög, ég meina við erum búin að segja þetta að hérna þú veist, ótrúlega satt sem við bara tapa sjö leikjum en séum ennþá bara byggjandi baráttu þannig að þetta var þetta stórt skref ég held að innbyrðis hefði þurft að vinna með 12 Já. En hérna, það eru þetta þrí leikir eftir held ég að við erum alltaf þrjá enda fjölnir eru kannski tvo Já. Og hérna, það er bara hörku baráttu að hjá sem topp fjóru liðum en þarna, svo náttúrulega bara byggjar í næstu viku við erum mjög spennta fyrir honum en vorum búin að reyna að halda fókusnum á deilum í dag fyrst Já. En hérna, nú bara setjum við deildina aðeins til hliðar og fyrir maður einbytta okkur að byggja Það verður þið, ja, meira þið en Njarvík í undanúrslitum, það er heldur betur verkefni þar að berjast við þær Já, algjörlega, mér það búið að vera hörku leikir á milli okkar og Njarvíkur í vetur og hérna, bara nýbúin að spila við þar alveg svakalega leik þannig að hérna, þú veist, við bara verðum sáttum með þetta í dag og hérna, sem bara ég bara undirbókust, þetta verður bara hörku banda Frábært, takk fyrir